Gobierno di Aruba no ta involucra den e decision di hedging, pero loke mi ta bisa bo, loke mi por bisa bo si, si deliberadamente e coki no a bay manera cu mester a bay, ta algo cu ta bale la pena pa discuti riba dje, pasobra ami tin cierto preocupacionnan unda cu mi ta sinti cu por tin wega awor haci. Pero atrobe no no cu mi ke yega na conclusionnan trempan. Un cos ta sigur, gobierno no ta involucra den henter e proceso di hedging policy. E ta e ta no e ta algo cu web cu utilities ta atende. Ami ta representa gobierno. Gobierno no ta directamente involved ni indirectamente involved den tema di di hedging. E ta un cos, Marco, asina complica. Ku ora nan splika bo, ta ta hende menen kos ku ta un programa, bo mester ta un programador di computer pa bo komprondé. Komprondé? Ke menen ta un un asuntu sumamente kompliká ku e profeshonalnan interno ku eksterno ta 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 atendé ku e tema aki. Un un kos ta sigur, preokupashon dikon no a hedge ta un preokupashon ku ami tambe ta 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 kompartí. P'esei nos a tuma e desishon ku mirando ku E konsekuensia di no hedge ku un dado momento e prijs di bo mester kumsa kumpra heavy fuel oil na prijsnan di merkado, no, no na prijs di hedge, ku yama anto un dado momento nos ta bisa wèl mirando e maneho responsabel ku web a hiba di akumulá reserva, ku yama laga e reservanan wòrdu usá pa apsorbá e oumento ei pa e no wòrdu pasá pa nos pueblo. I awor ki nos ta den un situashon unda ku nos a yega e limit, web ku Elmar no por sigui apsorbá, ku yama mester bin un oumento, e oumento mester ta responsabel bou di e prinsipio ku schouder hancho ta karga mas, schouder schouder smal ta karga ménos. Pero e hecho ku a stroba web kisas di no oumentá e tarifa mas promé i evitá asina aki di un manera òf otro bleed, sangra ful te ku unda ku e ta awoki, Tambe ta un poco, kisas no mucho. E ta un discusion, e ta un discusion fastioso, pasobra bo, loke bo ta bisando ta cu mester a permiti web y Elmar aumenta nan tarifa mas trempan pa pa stop the bleeding. Pero si ba stop nan bleeding e ora ta pueblo lo a bleed. Comprende? Y nos, nos meta ta pa limita e impacto riba nos riba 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 nos pueblo. Y p'esey e ta un e ta un balancing act, e ta buscando un equilibrio riba loke por ta cargabel pa nos pueblo, loke por ta aceptabel pa financieramente tambe pa web cu Elmar Utilities y e balance ey nos ta puro busca y mi ta sinti cu e dialogo awe ta contribui na nos mas di un forma mas afina busca e balance ey.